Þokkurinn í svona harfið. Velkomin aftur og takk fyrir þetta, Berglind. Það gott að fá botni í stóra hjólastuldsmálið. Við ætlum aðeins að skipta gír vegna okkar hefur bæst svo góður liðsauki. Hér eru tveir af meðlumum of Monsters and Men að koma fyrsta skipti í þáttinn. Já. Verið þið velkomin, Nanna og Brynjar. Takk fyrir. Gaman að fá ykkur. Ég nú búin að reyna að fá ykkur í 8 ár, held ég, en þið hefur bara verið að túra í útlöndum. Já. Svo voruð þið nú að segja hérna fram með áðan eða væri svolítið stressið að vera í viðtali hérna á Íslandi og ég hugsaði bara að þau eru búin að vera í öllum bandarísku spjallþáttunum, nema hvað Letterman eða eitthvað, en bara Jimmy Fallon og allt. Já, en þú veist, amma mín er núna, er kannski heima þessar að horfa. Er það málið? Þetta er alltaf verið við dæma. Já, en ég veit hún ekki að dæma, sko, en maður er samt alltaf, maður vill alltaf vera góð fyrir ömmu, sko. Já, einmitt. En við erum rosalega ánægð með að þið séu á Íslandi núna og séuð að fara að flytja lagið hérna á eftir og eru að fara að halda smá tónleika hér í hérna Gamla bíó aðeins það á eftir og eru að frumsýna mynd á Reykjavík Film Festival. Yes. En hvað þetta gaman að við fáum svona mikið af ykkur núna? Hvernig kemur það til? Það bara, þú veist, COVID og bara að við hérna okkur langaði bara að fara að gera eitthvað. Já. Basically það sko. Sko, við gáum út epiplötu núna í sumar. Svona stutt skífu. Já, stutt skífu með fjórum lögum sem að hérna og þau lög eru einmitt í þessari heimildamynd. Þetta voru svona gömul ný lög. Já. Sem að rötuðu bekkt á neinar plötur þannig að við bara skelltum í litla plötu. Já. Og gerum síðan svona heimildamynd. Já. Með vin okkar. Já. Dín. Voice. Já, byrju sem að risastór leikstjóri. Já, sem að hann sko, hann gerði heima með Sigurós. Já. En síðan hefur hann gert sko How to Train Your Dragon. Já. Og Lilo and Stitch. Já, ég held að það var aldrei að nefna Lilo and Stitch. Sem er svona, en já, og svo bara þessa mynd. Já, og hann gerði sér mynd með ykkur sem að, hvernig, hvað erum að sjá í þessari mynd? Basically bara COVID og spennandi. Það er svona ástæðan fyrir þessu sko. Já, okay. Við förum í hérna en við minnumst aldrei á COVID. Nei, við erum ekki að greina COVID. En það COVID að þakka myndi var að til, er það ekki? Jú, við sem sagt förum landið og erum að spila bara fyrir okkur sjálf á einhverjum fallegum stöðum sem að við höfum öll einhverja tenginga við. Nákvæmlega, uppáhald stöðunum ykkar sá ég einhvers staðar sagt. Já, nákvæmlega. Og myndin heitir 10, það ekki, eins og platan. Já. Og þetta var bara svona leið fyrir okkur til þess að líka bara fagna einhverjum ákveðnum áfanga. Já. Og bara gera eitthvað saman, þú veist, við vorum ekki bara að hittast lengi. Einmitt. Það koma þessu, þannig að okkur langaði bara að fara að spila músík og 10 ár síðan að maður hætti sann animal kom út. Stórkostlega plata sem gerði ykkur bara heimsfræg á einni nóttu. Finnstu ykkur þetta vera langur tími, eru þið bara vá, er þetta 10 ár eða hvernig er tilfinningin? Já, sko, ég held að okkur, já, þetta bara búið að vera svolítið þeytivinda og maður svona allt í hennu stendur upp og bara hvernig voru þetta 10 ár, já. Hvernig eru 10 ár liðin, basically. Þetta búið að líða rosalega hratt og mikið búið að gerast, já. En allt gaman. Já. Þeir eru ennþá saman. Þitt, hljómsveitin var svolítið til í gegnum ykkur, eða þú veist, var ekki Nanna með verkefnið, hún kemur inn og svo bætist auðvitað snjóbaltan. Jú, þetta einhvern veginn var alltaf stærra. Þið er allavega ennþá að tala saman, þannig að það er já. Já, góðu mínir. Það er mjög gott. Björn, þetta unga fólk meikaði það bara eiginlega á fyrsta lagi. Þau byrjuðu á því að meika það út um allan heim. Já. Það, ég hafði eiginlega aldrei heyrt af hljómsveitinni fyrir en hún var orðin heimsfræg. Já. Og þá var hún bara ný, voruð þið ekki í músíktilraunum? Mm-hmm. Og svo voruð þið bara heimsfræg. Já. Vikun eftir. Og ég var, við vorum lengi að reyna, sko, nýtdönsk, fórum til England, svo það var ekki, það var bara hleyja manni, sko. Og ég vil nú ekki segja þessum enn að reyna, en mér dettur ekki huga að reyna aftur. Nei. En mér þykir þetta ótrúlegt. En það eru lögin ykkar þannig, sko, að það er bara hvert meiri háttar flotta poplagið og fætur öðrum. Heldur betur. Nei, það er ekkit skrítið að þetta komist áfram. Nákvæmlega. Og nú er þetta byrjað að endurtaka sig. Það er ekki Laufey, var hún ekki músík til raunum? Svona er verið að spila. Já, einmitt. Já, var það, já. Laufey, ég held það. Já. Og það sem, það var ekki vika, kannski ár, enga síður, sko, þá er þetta orðin stökkpallur. Já. Og ég man nú þegar músíktilraunum voru að byrja í Tónabæ. Já.
þá voru nú draumarnir ekki alveg svona háir, sko. Ég held að greifarnir hafa ekki verið að pæli að vera heimsfrægir. Nei, þeir fannst, ég held að hafa þótt nóg, þeir voru frá Húsavík Já. og það voru malavegir ennþá. Ég held að hafa bara þótt nóg að koma hingað til reynd. En Brimkló, varst þú ekki Brimkló? Jú, ég er Brimkló. Nei, við vorum ekki, við vorum ekki í meikjunni, ég var í hljónsveit á þessi heit Flower, hún átti svolítið að fara í meikjunni, við komumst aðeins út og spiluðum aðeins, en það var ekki komin tíminn. En þið voru ekkert minna töffin hinir? Gikk það. Já, já, nei, svo spiluðum við elendis líka, já, já, við komumst út og spiluðum á flottum stöðum, en ég sá þau nú á Kex, en ég veit ekki hvort að þau hefur að spila til dæmis í LA á Roxy, sem að maður hefur nú séð marga hljómsveitir íslenskar. Eru þau ekki alltaf stór fyrir Roxy? Eru þau ekki bara hverjum íþróttaleikvangu? Sko, ég bara myndi ekki muna nöfnum á þessum stöðum, sko, maður hefur komið nokkur oft, sko. Já. Við höfum spilað í Greek Theater. Já, það er frábært. Það er eina nafni sem ég man, sko, og Trúbadur. Já. Það er svona eina. Sko, þetta er, sko, tónleikalíf, af því að, þú veist, við sáum náttúrulega bara fréttir, þið voru að spila hér og þar og svo náttúrulega var lögin ykkar í alls konar reisastórum bíómyndum og einmitt og þið í öllum spjall þáttunum og svona. En daglega lífið, þú veist, í rútunni, á túrnum, var það orðið lýjandi, voru þið kannski bara fegin þegar að COVID kom? Ég veit að það var búið að vera að plana nýjan túr þá. Mm-hmm. Veist, hvernig kom, veist, af hverju eruð þið hér núna? Mér finnst að vera svona það ró yfir ykkur, eitthvað varst gaman að spila saman og já. Hvað gerði þetta hlé fyrir ykkur? Sko, við vorum að túra þriðju plötun okkar já. þegar að COVID skellur á. Og við náðum alveg svona 6 mánuðum. Já. Þannig að við náðum alveg að fá svona pínókið. Já, ok. Það er mikilvægt. Já, þannig að, já, ég veit ekki, ég held að það er svona, þú veist, okkur finnst þú svo gott að vera heima, já. Sko. Þannig að, hérna, já, okkur finnst það bara mjög næs. Já. Og núna erum við samt orðin svolítið svona spennt að fara að gera eitthvað meira og það er svo geggjur tilfinning, að svona langa að gera meira. Já. Og hittast og skapa og svona. Já, við erum ekki komin nóg af öllu, heldur bara þetta er ennþá gaman. Já. Já. Búiði fyrir gefur, búiði í rútu þegar þið eru í Ameríku á þessum ferðum. Eru þið þá bara alltaf í rútunni? Er heimili bara þessi rúta eða? Rosa mikið, já, við erum rosa mikið í rútunni bara, sko. Já. Og svona, auðvitað, þú veist, hótelherbyggingin líka. Já, svona, já. En rútan, það, mér veist það svona næst. Þá er nú gott að koma heim, eða ekki? Já, fínt að koma heim. Ferðataskan verður svolítið þreytt, sko. Já. Svo er svo í líkistu. Já. Það er svolítið næst. Já, mitt allavega, þið láta ekki á sjá, þegar þið eru ennþá jafn fersk og þið voru þegar þið byrjuðu. Hérna, það er nú ekki mjög mörg sem að koma að stelja þess að sjá ykkur á einu tónleikunum held ég sem eru fyrirhugaðir með ykkur, en þeir eru núna í gamla bíói. Já. Er þetta ekki kallað hálendishátíð? Hálendishátíð, jú. Já. Og bara, þið eru þar ásamt nokkrum fleiri frábærum tónlistamönnum, eða frábæra tónlistafólki. 19. Oktober. 19. oktober. Já. Þetta veistu? Já. Svona minn ámali. Ah, og ég meina þetta er, þú veist, þið eru, ég sá allir listamenn gefa vinnu sína, bara þið að gefa aðeins til baka til Þetta er landvernd sem að heldur þetta eða ekki? Jú, er þetta mikilvægt fyrir ykkur að? Já, klálega, sko. Klálega mikilvægt að þetta er bara mikilvægu málstæður sem við viljum stiða við. Já. Þannig að allir að mæta tónleika. Allir að mæta tónleika. Mm-hmm. Ekki á hverjum degi sem að Íslendingar fá að sjá ykkur þó svo þegar við reyndar gefa okkur stórkostlega stund niður í hljómskálagarð á sínu tíma. Já. Já. Og þetta bara gefa okkur gleði með plötunum og lögunum og öllu því. En hérna, og takk fyrir að koma í þáttin og nenni að spila fyrir okkur. Já, bara takk fyrir að bjóða okkur í þáttin. Já, við erum bara svo stolt og glöð að þessi ég loksins komin. Við vorum að ræða hérna á æfingun að kannski bara komið þið árlega hér eftir. Já, við erum sluttum að fyrir bæði. Hérna, þið megi fara til ykkar félaga og við Já, takk fyrir að koma, krakkar. Takk fyrir. Heyrðu, mér þykir það lært mikið af þessu.